Hais duab uas nej tab tom pom tam sim no yog lub tuam txhab Super Life uas nyob rau sab teb chaws Malaysia. Nyob rau hauv lub tuam txhab no muaj plaub tug xas fawm uas siv zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham tias tus thib ib txog tus thib plaub nws zoo dab tsi thiab kev siv nws ho siv li cas. Tus thib ib uas nej pom ntawm no muaj lub npe hu hais tias stem cell. Tus a has xeem stem cell ntawm no tsim los ntawm txiv hmab txiv ntoo xws li qhov nej pom ntawm no. Tus xas fawm los yog tus a has xeem ntawm no poj niam txiv neej siv tau, me nyuam yaus neeg laus los yeej siv tau. Yog hais tias hnub no koj muaj teeb meem xws li plawv tsis muaj zog, txog siav, ua pa nyuaj, phob vog tes taw, phob vog ntsej muag ua rau ntsej muag daj, mob hlwb mob leeg, pw tsis tsaug zog. Lub sij hawm koj qhib siab los siv tus stem cell ntawm no lawm, nws yuav pab kom koj lub plawv rov qab los ua hauj lwm zoo li qub. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws tseem yuav pab rau tus tib neeg uas mob ntshav siab ntshav qab zib los yog hais tias mob taw vwm lwj ua paug viag. Thiab tsis tas li ntawd, nws tseem pab rau tus tib neeg muaj teeb meem rau nws lub raum. Yog hais tias hnub no koj muaj teeb meem rau koj lub raum niaj hnub mus lim raum xwb, qhib siab los siv peb tus stem cell ntawm no hais tias nws yuav pab tau koj. Dua li ntawd lawm, nws tseem pab rau tus tib neeg muaj teeb meem xws li muaj qog, qog pa, qog nqaij los yog hais tias qog noj ntshav. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws tseem pab tau rau tus tib neeg muaj teeb meem txog kev tawm rooj. Yog hais tias hnub no koj tawm rooj nyuaj nyuab, tawm rooj mob mob, thiab koj muaj ib qho hnyuv hlauv los ntawm koj qhov chaw tawm rooj, txhob me siab, kav tsij qhib siab los siv peb tus stem cell ntawm no. Kuv vam hais tias nws yuav pab kom koj tus mob zoo tu qab. Tsis tas li ntawd xwb, cov niam tsev, yog hais tias hnub no nej muaj teeb meem rau ntawm tsev tub tsev ntxhais los nej kuj qhib siab los siv tus a has xeem ntawm no tau ib yam nkaus xwb. Nws tseem pab rau peb cov niam tsev xws li ntsej muag muaj pob muaj fiav muaj quav hnav, ntsej muag tsis tshiab. Lub sij hawm koj qhib siab los siv tus stem cell ntawm no lawm, nws yuav pab kom koj cev nqaij daim tawv ntsej muag tshiab tuaj, nws yuav ua kom koj cov fiav maj mam ploj mus, koj cov pob los nws yuav maj mam ploj mus ib yam nkaus thiab. Cov ntxiv no kuv yuav qhia txog kev siv tus stem cell peb caug ntawm no. Lub sij hawm koj siv yog sawv ntxov thiab tsaus ntuj. Ib koom loj li no nws muaj 15 xoos me nyob rau hauv. Lub sij hawm koj siv koj muab ib xoos me me hauv coj los tho, koj tsa koj tus nplaig ces koj muab cov hmoov tshuaj mos mos ntawd hliv rau hauv koj tus qab nplaig. Lub sij hawm ntawd koj tso koj tus nplaig los npog ces cov tshuaj ntawd nws maj mam yaj raws koj cov lab ntsha mos mos nyob rau hauv koj tus qab nplaig mus lawm xwb. Koom tshuaj stem cell ntawm no raug nyiaj Nyab Laj yog 18000 dooj. Tus thib ob uas nej tab tom pom ntawm no muaj lub npe hu tias SCC15. Tus xas fawm los yog tias tus a has xeem ntawm no kuj tsim los ntawm txiv hmab txiv ntoo ib yam nkaus thiab. Tus xas fawm ntawm no nws pab rau tus tib neeg rog rog los yog hais tias muaj teeb meem txog kev tawm rooj thiab. Yog hais tias hnub no koj rog rog plab zom zaws muaj muaj mob li, koj qhib siab los siv tus SCC15 no, nws yuav pab kom koj yuag yog npam tha ma xaj, nws tsis yog hais tias yuav ua kom koj yuag tau niag nqaij tawv txoom xoom, tab sis nws yuav ua kom koj yuag tau zoo zoo nkauj. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws tseem pab rau tus tib neeg uas tawm rooj nyuaj nyuab los yog hais tias tsam tsam plab xya yim hnub tsib rau hnub mam li mus hoob nab ib zaug los yog mam mus tawm rooj ib zaug xwb. Muab hais lo lus txaj muag hais tias lub sij hawm koj mus tso quav, koj tso quav ua ua quav me es ua ua quav tshis ua ib lub ib lub xwb tsis zoo nkauj, tso quav tawv tawv. Lub sij hawm koj los siv tus detox los yog hais tias tus SCC15 no lawm, koj tawm rooj yuav zoo nkauj dua qub tuaj. Lub sij hawm koj los siv tus SCC15 no lawm, nws yuav ua rau koj tawm rooj yooj yim thiab yuav ua rau koj yuag npam tha ma xaj. Lub sij hawm koj qhib siab los siv tus SCC15 no lawm, nws yuav pab kom koj tawm rooj yooj yim, thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm koj siv tus SCC15 no lawm, koj tawm rooj los nws yuav tsis ua rau koj mob mob plab na. Ntawm tus SCC15 ntawm no, ib xoos loj li no nws muaj 15 xoos me me nyob rau hauv. Sij hawm siv yog thaum tsaus ntuj. Lub sij hawm koj noj hmo tas koj yuav mus pw, koj muab ib xoos me coj los do dej haus, do dej txias xwb na. Koj muab do dej haus tas koj pw, kaj ntug tag kis koj yuav mus tawm rooj. Lub sij hawm koj tawm rooj los nws yuav tsis ua rau koj mob plab li. Koom tshuaj SCC15 ntawm no raug nyiaj Nyab Laj yog 1925000 dooj. Peb nej pom ntawm no muaj lub npe hu tias SIC. Yog tias hnub no koj hnoos hnoos siv tshuaj dab tsi los tsis zoo li, qhib siab los siv tus SIC ntawm no, nws yuav pab kom koj txhob hnoos lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws yuav pab kom koj cov tawv nqaij muaj zog, koj cov roj ntsha zoo, txhob raug khaub thuas yooj yim. Kev siv ntawm tus SIC ntawm no yog siv sawv ntxov tsaus ntuj. Ib koom loj li no nws muaj 15 xoos me me nyob rau hauv. Lub sij hawm koj siv koj muab ib xoos me me coj los do dej, do dej txias xwb na. Do dej haus sawv ntxov tsaus ntuj nws yuav pab kom koj txhob hnoos, nws yuav pab kom koj cov ntshav khiav zoo, pab kom koj cov tawv nqaij muaj zog ua rau koj tsis raug khaub thuas. Luag tej tom tej muaj mob zom zaws los koj tsev neeg yuav noj qab nyob zoo vim koj los siv tus SIC ntawm no. Lub SIC ntawm no raug nyiaj Nyab Laj yog 1,820,000 doo. Thib plaub nej pom ntawm no muaj lub npe hu hais tias SNC. Tus SNC ntawm no nws yuav pab rau tus tib neeg muaj teeb meem rau nws lub qhov muag xws li qhov muag liab, qhov muag hlav, qhov muag los kua. Lub sij hawm koj qhib siab lossis tus a has xeem ntawm no lawm nws yuav pab kom koj lub qhov muag rov qab los ua hauj lwm zoo li qub. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws tseem pab rau tus tib neeg tes tes toob los yog hais tias pab rau peb cov niam cov txiv uas tes tes toob, uas lub sij hawm nej ua ib yam lawm los hnov qab ib yam. Lub sij hawm nej los siv tus SNC ntawm no mus lawm nws yuav pab kom nej lub hlwb rov qab los ua hauj lwm zoo. Nqi ntawm koom tshuaj ntawm no raug nyiaj Nyab Laj yog 1,820,000 doo. Yog hnub no koj muaj teeb meem xws li qhov kuv hais dhau los, qhib siab los siv plaub tug sam fawm ntawm no, kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav pab kom koj tus mob zoo tu qab. Ua tsaug rau koj lub sij hawm.